Un comanche solitario encontró a una chica de 18 años atada a una cerca, y le dio un nombre, un fuego y un lugar al que pertenecer. Nuevo México, 1883. El viento era más antiguo que la memoria aquel día, y llegó gritando a través del alto desierto, con una voz hecha de polvo y furia. Aullaba sobre las mesetas, desgarraba los arbustos de salvia quebradizos, y barría los cañones en una tormenta de arena roja, que convertía el sol en un rescoldo tenue, tras un muro de neblina. No había pájaros en el cielo, ni ganado en las llanuras, solo viento y el dolor de algo antiguo moviéndose por la tierra. Ata se arrodillaba solo en la cima de una cresta, su figura inmóvil contra la tormenta. Alrededor, el suelo era esquisto roto y enebros torcidos, y frente a él ardía un pequeño fuego rodeado de piedras ennegrecidas por años de llamas. Este no era su fuego. Había pertenecido a su madre alguna vez, una mujer que susurraba a los espíritus bajo estos mismos cielos, que llamaba al viento y al hueso en un idioma más antiguo que las palabras. Ata venía aquí no para rezar, ya no, sino para mantener algo vivo. El fuego, o tal vez lo que recordaba. Entonces lo oyó, débil, equivocado. No la voz del viento, sino algo más delgado, agudo y crudo, como el hilo de un alma desenredándose. Ata se levantó despacio, entrecerrando los ojos, aguzando los oídos contra la tormenta. El viento gritaba, levantaba su trenza, arañaba su abrigo. Pero allí estaba de nuevo, ese sonido, un gemido, dolor humano. Ese sonido, un gemido, dolor humano. Bajó la cresta, botas firmes pese a la arena, cruzó el barranco y la línea de cerca moribunda que marcaba el viejo sendero. Los postes habían caído hace tiempo, dientes rotos saliendo de la tierra, pero uno aún resistía, y a él alguien había atado a una chica. Estaba desplomada hacia adelante, brazos estirados cruelmente por encima, muñecas ligadas con correas de cuero que mordían la piel grisácea. Su vestido, antes suave, estaba roto y sucio, su cabello un enredo de sangre y tierra. Los dedos curvados hacia adentro, uñas rotas, sangre costrosa donde había intentado desesperadamente liberarse. No tendría más de 18. Ata se detuvo solo un momento, lo justo para ver su pecho subir, superficial pero presente. Luego avanzó, sacó su cuchillo de obsidiana de la funda en la cadera. Con una mano tocó su hombro. Con la otra cortó las ataduras de un tajo limpio. Su cuerpo cayó. Él la sostuvo. Pesaba casi nada. Su cabeza se inclinó contra su pecho, aliento caliente por la fiebre. No habló. No preguntó su nombre. Simplemente se quitó el abrigo largo forrado de piel de jaguar que había sido de su tío, y lo envolvió alrededor de ella, metiendo el pelaje contra su piel como protegiendo algo que ya se desvanecía. Luego se volvió hacia la tormenta. La cargó sobre las rocas, bajando por el sendero oculto que solo el viento y su madre conocían. El mundo aullaba alrededor, polvo raspando su rostro, intentando cegarlo. Pero se movía como hombre que recordaba cada ruta, cada curva. La chica se agitó una vez, gimió de nuevo, y luego cayó. Cuando llegaron a la cueva, resguardada bajo un saliente de piedra, medio oculta tras una cortina de cedro, la tormenta empezaba a agotarse. Dentro, el aire era seco y quieto. El pozo del fuego esperaba, huesos de llamas antiguas en la ceniza. Ata la acostó en un lecho de pino y piel de conejo, luego se agachó junto a las brasas, las avivó con pedernal y aliento. La luz brotó, pequeña y segura. El calor siguió. Ella gimió. Se movió. Le quitó los zapatos arruinados, lavó la sangre de sus manos, machacó raíz seca en pasta, y la aplicó en sus muñecas con precisión silenciosa. No despertó del todo, pero sus dedos se curvaron ligeramente hacia el calor. Ata se sentó junto al fuego. No dijo nada, no preguntó nada. El viento afuera se suavizó, las llamas subieron lentas, y en el silencio que se asentó, la chica respiró más fácil. Pero su nombre aún no se pronunció. Todavía no. Lo primero que sintió fue calor, no el de la seguridad, sino el inesperado de despertar en un lugar distinto al que había dejado. Su cuerpo dolía profundo en las articulaciones, en las costillas magulladas, en las quemaduras crudas de las muñecas. El recuerdo de la cerca aún se pegaba a su piel como olor a humo tras un incendio. Evelyn abrió los ojos despacio.
Yacía en un lecho de pieles y hierba seca dentro de un refugio bajo de tierra. Las paredes curvadas, hechas de cuero, cedro y piedra oscura por el hollín. Un fuego ardía a pocos pies, pequeño pero constante. El aire estaba cargado de aroma a humo de pino y algo más agudo. Hierbas, tal vez. Afuera el viento se había reducido a un susurro. Y al otro lado del fuego estaba sentado un hombre. Se movía sin ruido, manos trabajando con precisión calma mientras vertía agua caliente en un cuenco de madera poco profundo. Subía vapor, añadió algo. Hojas, raíces, pequeñas flores azules, y removió despacio. No la miró. No habló. Ella se incorporó demasiado rápido. El dolor floreció en su costado como una bofetada. Él lo notó al fin. Eaba bebé esto, dijo, empujando el cuenco hacia ella sin cruzar el fuego. Su voz baja, calmada, como hablando a un ciervo que no quería espantar. Yeda ayudará con el dolor yo. Ella no lo tomó. En cambio, su voz se quebró como madera vieja. Eda, ¿por qué no tomaste nada, yo? El hombre se detuvo. Su aliento se atrapó. Ya me tenías. Estaba. No podía detenerte, Hugo. Él la miró entonces, no con confusión ni ofensa, sino con algo más quieto, como reconocimiento. Ya porque nada era mío para tomar, dijo. La respuesta quedó suspendida entre ellos, más pesada que el silencio. Lo miró largo rato, como esperando una broma o cambio de tono. Pero él no se movió, no justificó ni explicó. Volvió a remover las hierbas. Despacio, con manos rígidas, ella tomó el cuenco. El calor se filtró por sus palmas, luego garganta, extendiéndose a los lugares donde se había asentado el frío. Bebió sin saborear. Él volvió su atención al fuego, aún sin preguntar. Evelyn se recostó un poco, mirando alrededor del refugio. No había armas en las paredes, ni trofeos, ni cruces ni banderas, ni señales de posesión, solo el ritmo de la respiración, el susurro de la madera, la presencia quieta de alguien que no exigía nada. Tega, no sé tu nombre, dijo, voz ronca. Él no levantó la vista. Ella asintió despacio, aunque no lo reconocía. De significa algo. Dego mi lengua, significa águila. Lo miró de nuevo. No se parecía a los hombres que había conocido. No bajaba la mirada cuando ella hablaba. No hinchaba el pecho, no extendía la mano para tocar. Simplemente estaba presente sin presionar. Se apretó más la piel sobre los hombros. Él no preguntó quién era. No preguntó de dónde venía. No preguntó qué le habían hecho. Ella no ofreció. Aún no. En cambio, habló suave. Ega te llamo Yakaei. Ella parpadeó. Ega significa la planta que crece después del fuego, dijo. Do significa la planta que crece después del fuego, dijo. Eikola que no debería volver pero lo hace ea. Soltó algo entre risa y suspiro. Tea, ¿por qué una planta you? Tea, ¿por qué estás creciendo heo? Dijo. Te cuena incluso cuando nadie te riega eo. Lo miró, insegura de cómo llevar el peso de palabras así. Ningún hombre le había hablado como si aún estuviera viva por dentro, como si no fuera solo magulladuras, vergüenza o memoria. El fuego crepitó. Bajó la vista a sus manos, a la sangre seca bajo las uñas, a las costras a medio curar en los nudillos, luego arriba otra vez. Diga Yakaú, repitió. La palabra sabía a viento. Él asintió una vez. No hablaron más por un largo rato. Pero cuando terminó el cuenco de hierbas y se acostó de nuevo, acurrucada bajo la piel que él le había dado, su cuerpo no se encogió cuando su sombra pasó junto al fuego. Y por primera vez en días, tal vez semanas, Evelyn cerró los ojos, y la oscuridad detrás de sus párpados no se precipitó a tragarla entera. Las mañanas llegaban quedas en el mundo de Ata, nunca anunciadas por campanas o gallos, sino por el color del cielo rozando las copas de los cedros y el leve cambio del viento al curvarse por los cañones. Evelyn despertaba cada día antes de que el sol despejara la cresta, cuerpo aún rígido por magulladuras a medio curar, pero más ligero que cuando se acostó por primera vez en ese lecho de hierba tejida y piel. No había relojes aquí, ni horarios, ni nombres pronunciados para reclamar horas o tareas. Pero de algún modo llegó a conocer el ritmo de las cosas. Ata enseñaba sin palabras más a menudo. Se arrodillaba junto a las brasas y le mostraba con manos pacientes cómo hacer un fuego que respirara sin humo. Era un arte que aprendió. Elegir corteza seca, colocar la yesca en un patrón que hacía danzar las llamas suavemente, no saltar. No era solo por calor, era para ocultarse, sobrevivir, no ser vista. Nunca quieres delatarte
dijo una vez, voz apenas sobre el crepitar. Ella escuchaba, observaba, imitaba, sus manos torpes al principio, pero aprendieron. Le mostró cómo masticar ciertas raíces para aliviar el dolor en los huesos, cómo infusionar bayas secas para calmar el ardor tras los ojos. Juntos caminaban la ladera más allá del refugio, donde la tierra estaba marcada por senderos que la mayoría no notaría. Huellas de cascos nocturnos, impresiones de conejos cerca del agua, el arrastre sinuoso de vientre de serpiente en el polvo. «Llégalé el suelo, oh», le dijo. «De ajabla, oh». Ella sonrió, escéptica. Digo, nunca aprendí a leer nada más, oh, pero despacio me empezó a ver cómo una hoja girada al revés significaba paso de ciervo, como musgo alterado podía significar peligro. La tierra no estaba callada, solo esperaba que escuchases. Ata tallaba símbolos en rocas planas, y presionaba sus dedos en ellos: viento, árbol, cielo, hogar, no en inglés, sino en un lenguaje moldeado por aire y significado. No la obligaba a hablarlo, pero la dejaba aprenderlo poco a poco, como quien recoge plumas o sueños. Cada noche, antes de dejar que el fuego se redujera a brasas, Ata se sentaba junto al altar de piedra que su madre había construido, un pequeño círculo rodeado de ceniza y hierbas, centro marcado por el quemado del tiempo. Nunca rezaba en voz alta, pero encendía incienso, giros de corteza de cedro y pétalos secos, los colocaba con cuidado. Luego cerraba los ojos e inclinaba la cabeza. Evelyn nunca interrumpía. Ya no creía en dioses, pero creía en ese silencio, en cómo cambiaba el aire del refugio, en cómo hacía su propia respiración más lenta, más suave, en cómo las manos de Ata, siempre tan quietas, se movían como ritual y memoria, y despacio, sin intentarlo, empezó a sentarse cerca cuando encendía ese fuego. No muy cerca, sin preguntas, solo lo suficiente para sentir parte de él. Luego vino la fiebre. Despertó en la noche, piel sudorosa, boca seca, visión borrosa con sombras que se doblaban y retorcían en los bordes del refugio. Su cuerpo dolía como si la hubieran arrastrado por espinos. El fuego se apagaba. No podía gritar, no quería, pero él vino. Se arrodilló junto a ella sin palabra, mano fresca en su frente. Levantó su cabeza, le dio agua en sorbos cuidadosos, luego presionó un paño cálido en su cuello. Ella flotaba entre dolor y la calma de su presencia constante. Cuando despertó de nuevo, fiebre rompiéndose justo después del alba, encontró algo descansando suave contra su clavícula. Un cordón delgado de cuero oscuro gastado con un pequeño hueso tallado ensartado. Lo tocó, confundida. «Ya, ¿qué es esto, yo?» Ata removía el fuego a su lado, voz baja y quieta. «Dio para protección, yo». Lo miró a él, a eso. Le habían dado cosas antes: comida, lugar para dormir, nombre garabateado en una pared, pero siempre con expectativa, siempre sabiendo que algo se tomaría a cambio. Incluso, la bondad venía con garras. Pero esto, cerró la mano alrededor del collar, y llegaron lágrimas. No las calientes e iracundas que conocía, sino más suaves, como lluvia tras larga sequía. «Ya no tenías que hacerlo», susurró. «Dégalo sello», respondió. No dijo más. Y esa noche, por primera vez desde niña, Evelyn se durmió con algo en el pecho que no la aplastaba y la protegía tal como él dijo. Y por eso soñó con un fuego que nunca humeaba, y una voz que nunca preguntaba su nombre. El viento siempre hablaba más fuerte en la cresta. Ata no dijo nada toda la mañana. Se levantó antes de que la primera luz tocara el refugio y se envolvió en su abrigo largo, el mismo que una vez le dio a ella. Le hizo señas de seguirlo, sin explicación, solo una mirada firme mientras asentía hacia el sendero que subía curvándose del cañón hacia la espina expuesta de las colinas. Evelyn lo siguió. Sus piernas se habían fortalecido en las semanas desde que la encontró, aunque las cicatrices aún latían en noches frías. Su cabello más largo ahora no limpio, pero ya no enredado. Llevaba una túnica que él le dio, cosida de piel de ciervo y suavizada por el uso. Al cuello colgaba el cordón de cuero, su regalo, y lo tocaba a veces sin darse cuenta. La subida fue lenta, viento arañando sus rostros, polvo subiendo en espirales pequeñas de las rocas. Al llegar a la cima, la tierra se abrió amplia debajo. El cielo parecía más cerca, como si las nubes pudieran tocarse con mano extendida. Abajo, el río se curvaba como cinta de plata. Pinos quietos a lo lejos, pero aquí arriba el viento movía todo. Evelyn giró para hablar, pero Ata levantó una mano, no para callarla, sino para escuchar. «Diga, siéntate», dijo simplemente. Ella lo hizo. Ata se arrodilló a su lado,
Sacó una bolsa de cuero del cinturón y esparció ceniza sobre la roca plana entre ellos. El viento tiraba, pero él protegió el centro con la mano. Despacio, deliberado, empezó a dibujar con la yema del dedo, tallando formas en el hollín como hombre, escribiendo oraciones. Un círculo primero, luego otro más pequeño dentro. 4 líneas curvas hacia afuera, una espiral. Y al final, en el centro, escribió una sola palabra, Yaka. Ella la miró. «¿Qué cabeza soy yo?» Él asintió. «Eva lo es ahora». El viento barrió la cresta aullando por las grietas como un coro. Los símbolos temblaron pero resistieron. Ata se volvió hacia ella, expresión ilegible. «¿Ya sabes qué significa esto, Yu?» Negó con la cabeza. «Acá no es solo tu nombre. Es tu marca en esta tierra». Una historia quemada en Cenisao. Estudió las espirales. Dismo, aliendada en el piolenda, estima en día. Hermana mía, porque el viento recuerda que el viento recuerda Luego se puso de pie y abrió ambos brazos, dejando que el aire lo golpeara pleno en el pecho. «Debo dáselo al viento, dijo. Frunció el ceño, la brisa azotó su cabello sobre el rostro, picó sus ojos, secó sus labios. Manos apretadas en el regazo. «¿Di, si no puedo?» «¿Y Yu?» susurró. Él la miró, líneas del rostro iluminadas por cielo que se volvía oro. «Yo intentaría». Se levantó inestable al principio, luego más alta. Miró la palabra en el suelo, Yaka, y sintió que se asentaba en sus huesos. El viento tiró fuerte de su ropa, insistente, y abrió la boca. Tenía 15, dijo, voz quebrándose. Ata no dijo nada. A mi tío debía dinero. Me vendió a un lugar con cortinas rojas y puertas cerradas. Lo llamaban casa de baile. El viento aulló como enfadado. Fui 3 veces. Una llegué al río, pero me encontraron. Siempre me encontraban. Miró al viento. Esta vez me ataron y me dejaron allí. Dijeron que era advertencia. La garganta luchó con las siguientes palabras como piedras. Pensé que moriría allí ya. Pero no moriste, dijo Ata suave. Taiga no, dijo ella. Taiga tú me encontraste. El viento se calmó un poco. Evelyn avanzó, se arrodilló junto a los símbolos de ceniza y tocó su nombre. «Ega, olvidaré alguna vez de dónde vengo». Su aliento tembló. Él metió mano en el abrigo y sacó un pequeño lazo de piedras de río pulidas, suaves, frías, gastadas por años de agua. Lo puso gentil en su palma. «Eco estoy yo», dijo. «Evo es el único nombre que necesita a Orei». Cerró los dedos alrededor. Ata se levantó, giró y empezó a bajar hacia el sendero sin esperarla. Evelyn se quedó, arrodillada junto a los símbolos mientras el viento llevaba las cenizas al cielo, esparciendo su nombre en las nubes. Y esta vez lo dejó ir. Las noches eran lo peor. No era la oscuridad lo que la asustaba. Ya no. Era el silencio que venía con ella. El que se acercaba demasiado. Recordaba cuartos con puertas cerradas y hombres de bocas quietas y manos ásperas. El silencio que contenía aliento como cuchilla. Evelyn no dormía mucho. Algunas noches yacía bajo la manta de piel que Ata le dio, escuchando el viento raspar las piedras afuera, el estallido y siseo del fuego apagándose bajo. Otras despertaba sudando, jadeando, puños cerrados contra memoria que no soltaba. Nunca gritaba en voz alta. Solo una vez murmuró algo dormida, bajo y asustado, apenas palabras, y al despertar, Ata estaba sentado junto al fuego afilando su cuchillo. No habló de ello, ni ella. Pero eso cambió la noche de la primera helada. El viento se había calmado, pero el frío se colaba por las rendijas del refugio como si perteneciera. Evelyn yacía acurrucada, bajo la manta, ojos abiertos, mirando nada, su cuerpo cansado, tan profundamente cansado, pero su mente giraba en círculos. Como lobos al borde del campamento, los viejos terrores no se alejaban. Esa noche, sin embargo, algo en ella se dio al fin. Su aliento se ralentó, manos se abrieron, y sin saber cuándo, durmió. Sin sueños, sin cuerdas, sin puertas cerradas ni sonido de botas en tablones. Solo calor, su aliento,
Al despertar, el fuego aún ardía, bajo pero constante. Luz naranja parpadeaba en las paredes y allí junto estaba Ata. No se había movido, espalda recta, piernas cruzadas, ojos entreabiertos como mirando las llamas a través de memoria. Evelyn se incorporó despacio, manta cayendo de hombros. ¿Te quedaste toda la noche, Yu?, preguntó, voz de sueño. La miró, asintió una vez. ¿Te quedaste durante la tormenta, Yu?, dijo él. Ya me quedo durante la noche, Eo. Parpadeó, garganta espesa. Pecho apretado, no de miedo, sino algo más quieto, como ser conocida. Bajó vista a sus manos, luego a él. ¿Por qué yo? Ata inclinó ligeramente la cabeza. Diría porque necesitabas a alguien, Io. Soltó un aliento que tembló al salir. Nunca lo tuve, Ao. No habló, pero su mirada no se apartó. Evelyn avanzó, rodillas rozando el borde de las pieles entre ellos. El fuego chasqueó, un rizo de ceniza subiendo entre ambos. Ninguno alcanzó al otro, pero despacio, sin pensar, su mano se movió un poco hasta que sus dedos rozaron el dorso de los de él. Los dedos de Ata no se cerraron sobre los suyos. No se apartó. Simplemente quedaron así, tocándose. No fue un beso. No fue promesa. Pero en esa luz, en ese silencio, fue algo más fuerte. Lo miró de nuevo. Shigano soñewa, susurró. Su voz suave. Entonces estás despertando hoy. Y esa noche, cuando Evelyn se acostó y se envolvió en la manta, sintió su calor aún cerca. Y por primera vez en años, su aliento llegó fácil. Cerró los ojos, y la oscuridad no tenía dientes. El aire había estado extraño esa mañana, aún pesado, como si la tierra contuviera el aliento. Ata se levantó antes del alba para revisar trampas más profundas en los cañones, dejando a Evelyn atender el fuego y preparar hierbas para té. El cielo sobre el refugio sin nubes, pero algo en el viento parecía raro, como si trajera olor de hombres que no pertenecían a la tierra que pisaban. Hacia media mañana, los primeros golpes de cascos rompieron el silencio, no el de uno o dos jinetes, sino muchos, apresurados, desordenados, ruidosos de un modo que los comanches nunca eran. Evelyn salió, corazón latiendo fuerte, manos apretadas en los pliegues de su túnica. Conocía ese sonido, lo había oído antes, a través de paredes de madera y ventanas enrejadas. Ata volvió justo cuando el polvo subía en el borde del sendero. Vio el miedo en su rostro antes de que hablara, y en un respiro se puso delante, bloqueándola de la vista con la quietud de una piedra. Los hombres que llegaron llevaban uniformes rígidos, placas opacas por viento y tiempo. No eran oficiales federales, ni soldados, sino algo peor, cazadores privados de fugitivas, manos contratadas de dueños de burdeles y compradores ricos, hombres que se alimentaban del silencio de chicas sin nombre ya. Uno desmontó, botas levantando polvo al avanzar. Buscamos a una chica, dijo. Voz demasiado casual, demasiado segura. Eka se llama Evelyn Dorsey, 18 años. Escapó de una propiedad registrada hace 3 meses. Sus ojos se posaron en la figura delgada detrás de Ata. Solo medio visible en la sombra del refugio. ¿Han visto a alguien que coincida? Ata no respondió. Solo miró. El hombre soltó risa corta. Ya ustedes los comanches. Siempre tan habladores. Evelyn avanzó entonces, no rápido, no en pánico, sino con una gracia que nunca supo que tenía. Se puso al lado de Ata, no detrás, y levantó la barbilla. Su cabello trenzado al modo comanche, atado con tira de piel de ciervo que ella misma cortó. Ojos calmados pero no fríos. Diga mi nombre es Yakau, dijo, voz clara. Diga no soy a quien pagaron. El rostro del hombre se torció. Eka no te toca decidir eso. No se inmutó. Acabo de hacerlo. Miró a los otros atrás que se movieron inquietos en las sillas, menos seguros ahora. ¿Tienes papeles? No, dijo ella. Pero tampoco, y no tienes mi rostro en nada que resista ante un juez. Ni siquiera sabes quién soy yo. Otro escupió. Para mí coincide. Ya no coincide con nada, dijo Ata, voz como grava arrastrada lenta. Que a ella pertenece a esta tierra, ahora. La tensión se tensó. Manos cerca de pistolas. Polvo girando. Evelyn avanzó otra vez. Hombros temblando, pero no se quebró. No puedes arrastrarme de vuelta a un hombre que no elegí yo. El hombre la miró, mandíbula apretada, dedos flexionándose una vez. Pero el momento pasó. Demasiados ojos habían visto.
poca prueba. Demasiado silencio de las colinas detrás, observando, esperando, como si la tierra misma pudiera levantarse si cometían un error. Vámonos, murmuró el hombre, volviendo a su caballo. Acá no vale el ruido, Uno a uno, los jinetes giraron y se fueron, como polvo atrapado en el aliento de un viento cambiante. Evelyn quedó muy quieta. Solo cuando desaparecieron su aliento se liberó de los pulmones. Ata se puso a su lado. No lo miró. Tega debí irme, susurró. Ega podías haber resultado herido, de gano eres un peso que cargó, dijo quieto. Diga eres la razón por la que aún caminó, Se volvió hacia él entonces, ojos abiertos con algo demasiado grande para palabras. Largo tiempo no dijeron nada, pero sus manos encontraron las suyas, y ninguno soltó. Lo construyeron despacio, con manos que ya no temblaban, y silencios que ya no dolían. No era grande, solo un refugio de una habitación de troncos de pino y tablas curtidas, pegado a los peñascos, donde el viento cantaba por grietas estrechas como alientos sobre flauta de caña. Una chimenea pequeña canalizaba el humo del hogar. Un cobertizo mantenía la leña seca. El techo se hundía ligeramente en el medio, pero a Evelyn le encantaba por eso, como si incluso la casa supiera doblarse sin romperse. El bosque se acercaba alrededor. Pinos altos, sin miedo al cielo. Flores silvestres brotaban en grupos temerarios. El viento iba y venía a su antojo, trayendo aroma a pino, ceniza y algo más antiguo, que había vivido allí mucho antes que ellos. Ata se levantaba temprano, siempre antes que los pájaros. Tallaba astiles para flechas, astillaba pedernal hasta afilarlo como hielo, curtía cuero sobre brasas lentas, se movía como quien no necesita ser visto para pertenecer. Evelyn se movía distinto. Reía ahora, al menos a veces. Hablaba más, especialmente a los niños que venían del campamento principal a sentarse fuera de su pequeña casa con ojos grandes y preguntas sin fin. Les enseñaba letras, pronunciando cada forma en inglés, y luego, cuando pedían, en comanche también. Escribía el alfabeto con carbón en piedras lisas de río. Les enseñaba a trazar las curvas de sus nombres. Las letras son como huesos, les dijo una vez. Te sostienen las historias erguidas, A veces Nakoma venía y se sentaba a su lado mientras los niños escribían. La anciana nunca corregía su pronunciación, pero asentía cuando lo hacía bien, y sonreía con una profundidad que hacía sentir a Evelyn que su aliento tenía peso otra vez. La cabaña se volvió más que refugio, se volvió ritmo, se volvió lenguaje, se volvió hogar. Una noche cerca del fin del verano, Evelyn estuvo fuera largo tiempo después de que el fuego se apagara. La luna no había salido, y las estrellas colgaban pesadas y brillantes sobre la espina oscura de los árboles. El viento se movía suave, susurrando entre hojas como dedos peinando memoria. Estaba al borde del claro, brazos sueltamente alrededor de sí, escuchando. Ata salió detrás, descalzo, movimientos quietos como ceniza cayendo. No se volvió al hablar. Yahweh, este es el primer lugar donde no me sentí poseída, donde no me sentí poseída. No respondió de inmediato. El viento se movió de nuevo, más fresco, rozando su rostro, tirando del borde de su túnica. Luego suave dijo, digo porque esta tierra no posee a nadie, solo lo sostiene Ye. Evelyn cerró los ojos. Dejó asentarse las palabras. El silencio que siguió no era el que espera permiso para romperse. Era el que deja respirar dentro. Bajó la mano, tomó una piedra lisa de la hierba, y trazó una letra en la tierra con su borde, luego otra, y el resto, y acá su nombre. No el con que nació, no el bajo el que fue vendida, sino el que ganó, el que el viento le enseñó a llevar. Ata se puso a su lado, sin tocar, pero lo bastante cerca para sentir su presencia. ¿Ahora sabes qué significa dijo. Asintió. Dega significa que vivié. Detrás, su hogar estaba como promesa de madera y ceniza. Delante, el bosque se extendía como secreto sin fin. Y en algún lugar entre aliento y silencio, Evelyn supo esta verdad. No había sido rescatada, había sido nombrada. Y en ese nombrar había empezado de nuevo. El día del nombramiento, llegó con viento que se movía no como clima, sino como memoria. Giraba por los árboles con propósito, susurrando desde las líneas de la cresta, tirando de trenzas sueltas y pensamientos sueltos. El cielo arriba era cúpula interminable de azul pálido abierta a la posibilidad. Y al borde del claro del bosque, donde la hierba crecía larga y las rocas se calentaban al sol, la tribu se reunió. Lo habían hecho solo unas pocas veces en memoria viva. Llamar al viento como testigo, hablar verdad al aire para que nunca se olvidara.
Evelyn estaba en el centro de un círculo de piedras. Llevaba túnica teñida con salvia y corteza, cabello trenzado al modo comanche, cuentas de hueso en las puntas. Al cuello colgaba el cordón de cuero que una vez llevó en el burdel, ahora vacío, solo con su historia. Nakoma avanzó despacio, pasos firmes pese a la edad, punto. El chal de la anciana ondeaba en la brisa, manos surcadas como cauces secos. Se puso junto a Evelyn y colocó ambas manos suave en sus hombros. El viento se calmó. Que eres Yakai, dijo Nakoma, voz baja, pero resonante como de más de una vida. Dea, eres enraizada en el viento. No eres hija de nadie. Eres hija de las tormentas Su. Las palabras no se posaron en el aire, se hundieron como piedras en limo de río, parte de la tierra. La garganta de Evelyn se apretó. Se volvió hacia el fuego que habían encendido detrás, pequeño, constante, como Ata siempre lo hacía, y se arrodilló. Del bolso a su lado sacó el viejo collar, cuero deshilachado, amuleto oscurecido por tiempo y memoria. Lo sostuvo en la palma un largo aliento. Luego lo puso en el corazón de la llama. Subió humo. No lloró. De gano estoy borrando quién fui, dijo, voz suave pero firme. Dega la entierro, para que Yaka pueda crecer y yo. El fuego chasqueó en acuerdo. Detrás, alguien se movió. Miró arriba. Miró arriba. Ata estaba al borde del círculo, manos sueltas a los lados, expresión ilegible como siempre. Pero ojos oscuros como nubes de tormenta la sostenían como algo sagrado. Evelyn se levantó, lo enfrentó, dio un paso, luego otro, hasta que el fuego parpadeó entre ellos. Nunca me besaste, dijo. La voz se atrapó en el borde, verdad desnuda sin demanda. Ata la miró largo tiempo. Luego dijo simplemente: te besé el fuego cada noche para mantenerte cálida, Eso fue todo. Y fue todo. Rodeó la llama y tomó su mano. No para tirar, no para poseer, sino para compartir peso. Él la guió. Dedos entrelazados, giraron juntos hacia la colina que dominaba el valle. El viento se movió alrededor como danza demasiado antigua para recordar los pasos. Al llegar arriba, Ata se arrodilló y empezó a preparar un fuego, igual que su madre una vez, yesca bajo musgo seco. Pedernal golpeado con reverencia. Evelyn se sentó a su lado, miró sus manos, miró nacer la llama, se inclinó en su hombro. Él no se apartó. Que agua esta tierra tiene muchos nombres, dijo ella tras un rato. Deba pero yo, respondió, y di. Que agua yo, respondió. Eda solo necesita uno. Da. ¿Cuál? La miró, luego tocó el centro de su pecho donde latía más fuerte. De Guayacau. El viento se curvó alrededor, subiendo en espiral, no feroz, no fuerte, pero seguro. Levantó ceniza del fuego al aire, sacó un gemido suave de las hierbas altas. Pasó la trenza de Evelyn sobre su hombro como mano apartando cabello de un rostro amado. Cerró los ojos, y en ese sonido, en ese aliento, lo sintió. No perdón, no olvido, sino algo mejor, pertenencia. Y así, con viento en el cabello y fuego entre las manos, se sentaron mientras la noche subía tras los árboles, sin promesas dichas, sin futuros trazados, solo la verdad de la hora, y el nombre que eligió, el que nadie podía robar. Si esta historia removió algo en tu corazón, el viento de un nombre recordado, el fuego de un hogar hallado en silencio, entonces eres uno de nosotros. Creemos que algunas de las mayores historias de amor nunca se escribieron en libros, sino que se vivieron en polvo, sombra y cielo abierto. Si quieres más relatos de almas que se encontraron más allá del borde del mundo, suscríbete al canal, dale like y comparte esta historia con alguien que aún crea en el amor que sana. Porque aquí en el oeste, el viento aún recuerda, y nosotros, también.